Fretilin hato'o keixa hasoru Prezidente Tribunál Rekursu, tanba la kumpre ba akórdon tribunál. Bankada Fretilin segunda ne'e hato'o keixa ba Ministériu Públiku hasoru Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona. Hafoin hato'o keixa, deputadu bankada Fretilin, David Dias Mandati hateten, akórdon tribunál deklara ona inkonstitusionál ba rekizitus nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu, maibé Prezidente Tribunál atuál Afonso Carmona la kumpre ba akórdon ne'e, hodi kontinua presta servisu hanesan Prezidente Tribunál Rekursu. Ami hakarak de'it kumprimentu ba akórdon tribunál nian. Kona-ba akórdon tribunál ne'e, tan ami deputadu sira mak husu fiskalizasaun abstrata ba lei ida be sira altera ne'e, para depois fó marjen para iha nomeasaun sira-ne'e. Depois la fó kumprimentu ba akórdon ne'e, ne'e denegasaun, obstrusaun, buat barbarak bele. Ita iha ilegalidade nia laran, depois ita halo desizaun, ne'e mós desizaun ne'e ilegál, i depois ita uza be sasán be Estadu ninian, ne'e ita bolu ona pekulatu tan, buat barbarak. Tan ne'e mak ami preokupa buat sira-ne'e. Husu aklarasaun mós resposta la iha. Buat hotu-hotu ne'ebé ami hatama, em vez de lori ba juís relatór, Prezidente hatama hotu nia gaveta laran, to'o de'it agora ami la hatene. Antes ne'e Tribunál Rekursu deklara alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, iha artigu 76A, kona-ba rekizitus no mós kritéria sira atu sai Prezidente Tribunál Rekursu ne'e inkonstitusionál, tanba kontra Konstituisaun. Aleinde ne'e, sosiedade sivíl no jurista sira balun mós konsidera nomeasaun Prezidente Repúblika nian ba Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona inkonstitusionál, maibé Prezidente Repúblika hateten akórdon tribunál nian la afeta ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Ho opiniaun sira-ne'e, iha loron 11 fulan Agostu ne'e, deputadu husi bankada Fretilin ho PLP hatama fali pedidu ba Tribunál Rekursu hodi husu klarifikasaun kona-ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Maibé to'o agora Tribunál Rekursu seidauk fó resposta ba pedidu bankada Fretilin nian. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.